Chini dongsa asai mwkhra bai malai tongma se babu rwgwi rohoro. Oro tekelek laio. Kanchingni bwswlwi se hwnkhe ba kosom wngkha ta. Hello everyone, welcome back again. Tini hinkhe to ani swini sori hamya wngjak do, puila nokno sagrana. Sori hamya wngwi tamjani tini phungaiwi swi chawi nukmale ekdom pura bono je hor tongrwmani jagani kuskutuliya bo. Abono ama bithin hana thangjak, hwnkhe tophano waisano chuwak bai lebu bwtwi sebwi khari rwui teisa sijai thangkha. To tabuk ang logi sokpaijak. Ama to bithin hana thango, hwnkhe ama bithin hana thangmani tubui phaikhe phungnai haiphano ano call khaio, je animal hospital o thangmani ajagani doctor, so amtwi hinwi sapo, eko swi nukya sa bithi rohya hinwi tang tang kamani bagwi rohorna soyang tongpho, joto phano bithini mung swi tubui phaikhe do kirimini, hwnkhe o dara Topon Koloi ni oro se pai phaisio bahai ta, hwnkhe bini eko nani nung naidi. Onek weakness wngjak bo, wngko kirimini bari khna bohok bo pura kirimi gur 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 pungmani khnaui tongo ta chwng. Ama bithi tubukhe charwi naigena bahai wng norokno jotono phunukgana. Ang khe to tabuk tukui musui paidrop ta ang khe diporni mairok khe to chaya kho. Ani dol ano waisa phuruni simi samani ta ang bai challenge video khlaina hinwi. Hinkhe bo bini bo channel kwtal kaisa tongo bo khulugwi nakha aro bo ang bai video khlaina hinwi sao. Hinkhe bo phaikhe bo norokno phunukgana abo naisingwi tongo abono ang tukui musui paijak tabuk. 3ta se lai tongkha, hwnkhe bo phaina kok tongmani 1ta o. Call khaima bo, bo receive khai wngwi tongkha, saimanya tamo wngkha. Hwnkhe tophano tini tam tam khai khai norokno jotono phunukgana, amoni bagwi tini ani video no haino paithak jora nai tongdi. Na Sukunto, tamo mok tong phaikha sono. Khitung sa kaham khe kol ya khitung. Ye jabra thwinai bithi rwmani oro test khai rwi paijak ta. Hwnkhe? Ni oro rwi nai kole thwikhe thwikhe wngkha ta. Abo thajugo rwkhe ses. Chini swi oro jaga je mwkhra phaima jaga mang thango, mwkhra bai bo daily malaio. Hwnkhe tini ei chini dongsa asai mwkhra bai malai tongma se babu rwgwi rohoro. Oro tekelek laio. A mwkhra bai se londa pura mar kotorma. Hwnkhe je jaga mwkhra aro aswk phaio, o swi bo daily thang mwkhra bai malai. Ang khe ba mwkhra rok rina muchungo, o swi bai baksa phano phaikhe bahai ba aswk ri tong hwnmale charwi. Hwnkhe guys, ko ayang thango bo, sida haino o mwkhra aro mang phaio hwnkhe ba ang to nono thangnai vlog o kisa phunukha mwkhra ni video zoom khai. Haino kaham khe focus wngya, zoom khai khe to video to miti miti khai thang diba. Sukunto, sore hemengja. Finally, swini bithi paitwi haikha. Swi wak tok jotono chaimano oro eko picture jak. Oro swi rohorjak, cup thaini khe chardi hinwi. After 7 days ni pore tai duita charwi mano. Tabuk chini Sukuntoni bithi charnai tongo. Pink colour sa se, agi chwrai phuru guluman bithi masa ma hai. Pala santu. Ni hai khe nandi. Nai nwng bai sa. Ta yang bithi sana jata kwtwi chok chok nai da bo. Sa. Mana hara na tongo. Je lai thaka ta. Kirimi thwi buksu buksu soba hi se. Kirimi thwi sin thwi. Ta kisa. Na thokjak na. Nahare thokjak mas mar. O, borok bo swi sama jat khen swnam ta. Bathagari. Ni thanani tabo, sugo nukhi. Sori hamsi nang. Khwani janto. Pink color ho gaya hai Santi, pink color tong re. Ko ami ho kobor kotorma khai. Chabai gari, chabai gari. Chabai gari. Tongkho. Phan phai kena. Bukung baka. Ang to mairok chaya kho ani dolno naisingmang naisingmang mayo khusuka ang. Hwnkhe bo phaikhe hwnkha hwnkhe bo bai chalani tongmani am sokpaiya kho. Hwnkhe hapheno nokno ang tabuk phunukgani do chini nogo tambui songkha tini. To nwng thu thwino tha thangno kisa sai khela na ba. Oro khe tamo omo khe o mamir phaimani tomato alu thok rwjak. Mosdeng dengma kwnwi o dajak ba. Mai. Omo khe miya hwnwi gangla alu. O hwnkhe muya kwran lai phang rok tom tom rok rwi cha tang. Omo khe koi phol chwng le. Hwnkhe guys, ang tang mai khurui nakha, mamir phaima mui bai cha tang sim nakha, mai chagrana, mai chabai manai. Hwnkhe guys, ang tabukno mai chawi paidrop, hwnkhe chini swi je Sukunto bithi to chari ri paikha. Hapheno mai se chaliya tamjani, mai nokhan kharo, mai nokhan kharo, mai se chaliya. Thu thwino tha thangno asa kwrwi khe tabuk mai se chaya hwnkhe ba. Tabuk tamwi tongo 3:40 PM hwnkhe ani dol tabuk se call khlaio phai tongo hwnwi. Bo kaisa jaga duty khe bwla bini duty pai se bo Khumulwngo thangwi se Khumulwngni ani nogo haina hwnkhe ba. Kisa late wng sinai hapheno naisingwi tongo bono. Tai tam tam khaijak phunukha nai tongdi. Hwnkhe guys, ang tak thang tongwi nahar ano aming ang bai bamjani kirjagwi bwswk dolsar, bwswk dolsar. Amtwini omo bon sam narwkna hwno kotorma khaiwi. Santu. Hwnkhe guys, ani dol sokpaikha po bo phai tongo sao, hwnkhe bo to ayang twi lama siniya, ang nainani nangnai. Hwnkhe ang lama o thangwi bathagwi tongnai chini goli o norokno phunukgwi naidi. Yo Santi, yang kisa na hagade. Yang thanai bana, yang thanai nya. Yang thanai. Hwnkhe guys, ang iko je chini goli ni lama kinaro sogwi sogwi tei. Ang logi ko khori tu bahajak je, jabo nai logi logi para mar. Hwnkhe ang bono call bo khlai nai kha bo hapai kha hinwi sao chini para lama o, hwnkhe phai tongo dabo. Sal thangna nai tongjak. Khori tu sukun tu bo sori kaham hwnkhe logi sokpai kha mo. 2000 years later. Hwnkhe guys, ang ani tongno naising tongma se. Bo phaikha hinwi sa hwnkhe ba ang amswk ani goli jora thangwi tongkha ta thangma se. Tam swk lerkha lerkha hinwi call khaimale tabuk se Khumulwngo phu. Bono phasing phai tong swpraknani tam swk ler. Tabuk sijak tongno ang khaijak masai tongjak o. Norok nukha na ani thangnai vlog rogo semani ta semani taklai ni hwnkhe to tini first time nukjagwi tongo bo. Ang nokno waisa pore sai diba iko chini nokni Kanching bini hamjakma bwrwi maya wngwi bwrwi hamjakliya wngwi chwngbo mala kari ma rwkha hinwi. O amini bumung hwnkhe Chintoli, Chintoli hwnkhe to biyang kwmai thangkha hwnkhe Chintoli ni bwsajwkno phunukgani tang nokna. Bwsa gwnang khe bwsa gwnang. Oh, iko guys naidi iko Chintoli ni bwsajwk. Kisa mirik wng tongo mar wngwi pura bilati ta. A Chintoli pura kormo naithok omo khe kosom. Kanching ni bwswlwi se hwnkhe ba kosom wngkha ta. Bini ama khe pura kormo bikhumo hong hong pura mar wng tongo. Hwnkhe ani dol to phaiya kho. Hwnkhe norok bai direct ani dol phaiwi malai siwano ang bono ma naising suka. Aming bai bo khisi kirijak hai ko. Kanching ni bwsajwk. Ma. Iko naidi, bini bwsa bo dinta. Bo bwsa amti colour, hwnkhe ba bini bwsa bo amti colour na aswkha. Kwtai tamo saichina yang masi tongkhe, laijagwi kharjakha, dol phaikhe ma laisinai. Tamni yomsa nungkhe mwkhang khaksa kuphur. Hare, kam, kam, kam. Bai. Tu nung nomo. Sare, he, sare. Hinde, lama hamya, bagwi se. Hinde. Bini yak paile hole, hinwi bono ani nogo swkang rwui rohorkha. Tabuk ang himwi thang tongkha. Idea, ani childhood friend, agi porimani. Tuni rohoi bono. Ako nung kaijak na khe haja? Kaijak kho, nok tang tongkha. Tamo khobor ya dani Kalbari? Ma tamo de yang nai sla. Hwnkhe hap sirita sino, hap thang sirita. Ha? Kisa hap thang ta. Da kon. Yang haga te kisa, hwnkhe ba, aswk malai. Camera rok kaya bala se. Hare, nogo no, hapai di. Hwnkhe guys, yang kulung ready khai tongo, omo chwng challenge khainai, hwnkhe je challenge khaimani norok bini channel no nugwi manai, hwnkhe ang description box o already bini channel ni link rijak tongo, norok thangwi nai mano guys. Hwnkhe tak borok thang sinai po, tata. Nwng bono rw tata. Tata, tata. I, da ko kaham thala je. Dosram ni borok rok yongla kwthwi chanai rok da thani. I. Hwnkhe guys, norok tini nani video no bai nangjak kha khlai naithokjak na hinwi. Hwnkhe tini bagwi amswk no next vlog o norok bai haino hai kaham kwrwng khe malai phinai. Tata.